L'amour est un parfum qui pourrait sentir bon. C'est aussi pour les gamins, même si cela peut être un rêve ou un cauchemar profond. L'amour est un morceau de bœuf qui, préparé par sa meuf, peut être bon selon la cuisson. L'amour est une glace supplément chantilly qui fond simplement au soleil. Donc prenez-en une à la fraise, mangez-la sous la pluie. Essayez, c'est une merveille. L'amour est semblable à une tablette de chocolat qui pourrait facilement se casser. À la pêche, il serait excellent comme un pot. Alors gardez tous les carrés. L'amour est un ballon. Faites attention, laissez au trou son bouchon, sinon il se dégonflera et ne fera plus de bruit. L'amour pourrait être un grain de sable de la mer, très fin. Restez sur vos gardes, mesdames, messieurs et mes mères. Vous pourrez vous noyer, ce sera la fin. L'amour commence par la première lettre de l'alphabet, mais il pourrait se faire balayer par le B ou se faire couper par le C. Heureusement que D s'est absenté, sinon il les verrait. L'amour est une feuille de papier sur laquelle on peut écrire ce qu'on veut dire et penser, et ensuite le lire. Ne faites pas des bêtises, sinon votre amoureuse tapera une crise. Restez attentif à ce qu'elle dit, satisfaisant d'un simple oui. Perso, moi j'ai la flemme d'être tout le temps avec elle, donc de me parfumer j'aime autant qu'un hamburger chantilly chocolat, ou même de jouer au ballon à la mer. Moi, à l'amour, je préfère ça.